Tanyoe udeb dan lahé di zameun namanya zameun demokrasi, di mana takalon nanggroe-nanggroe nyang mayoritas umat Islam terpuruk menjadi bangsa yang direncanakan orang, dijajah, ditipu. Peue karena Islam? Bukan. Karena generasi Islam yang tidak sepakat dengan Islam dan tidak serius dengan Islam. Nyoe kheueh nyang neugambarkan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam saboh hadis. Warisan yang diwarisi oleh Rasulullah adalah warisan yang termulia dan yang paling bermanfaat untuk manusia. Tanyoe tateupeue, sigohlom lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keulompok Quraisy, kabilah Quraisy adalah manusia-manusia biasa dengan segala status sosial masing-masing. Na ureuëng gasien, na ureuëng kaya, na tokoh, na rakyat jelata. Dan udeb kacau balau di dalam suasana kejahiliahan, penuh konflik. Selalu konflik, selalu terjadi permusuhan, selalu terjadi peperangan. Udeb hana dalam kedamaian karena terbelenggu oleh kebodohan dan kejahilan. Setelah Rasulullah berhasil mendakwahkan Islam, saboh bangsa pengembara, bangsa yang hana punya rumah tetap, udeb di dalam perkemahan-perkemahan karena mengembala binatang ternak, pengembala kambing, pengembala onta, lahé di dalam kemah, tetapi berubah menjadi tokoh-tokoh dunia dan pemimpin-pemimpin dunia setelah konsep Islam terisi di dalam dada dan pikiran dan menjadi rumus sikap dan perilaku di dalam menjalani kehidupan. Bangsa Badui udeb lam pedalaman, tetapi berubah menjadi pemimpin dan pengukir sejarah karena diisi oleh ilmu yang diwarisi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanyoe uroe nyoe adalah turunan ureuëng Islam, khusus jih di Aceh, yang pernah bangga dengan Kesultanan Islam Iskandar Muda yang menjadi mercusuar Islam untuk Nusantara. Di saat Aceh nyoe geupimpin lé pemimpin Islam, yaitu Sultan Iskandar Muda. Era kesultanan ka berakhir. Era kenabian berakhir di masa berakhirnya Rasulullah. Ka berakhir era kekhalifahan. Para Amirul Mukminin ka berakhir. Pemimpin-pemimpin ureuëng beriman ka berakhir. Dan berakhir pula masa kesultanan Islam. Tanyoe udeb dan lahé di zameun namanya zameun demokrasi, di mana takalon nanggroe-nanggroe yang mayoritas umat Islam terpuruk menjadi bangsa yang direncanakan orang, dijajah, ditipu. Peue karena Islam? Bukan. Karena generasi Islam yang tidak sepakat dengan Islam dan tidak serius dengan Islam. Nyoe kheueh nyang neugambarkan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam saboh hadis. "Saya'ti zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha." Pada saatnya nanti umatku lari menjauh dari para ulama dan fuqaha. Mereka tidak dekat dengan ulama untuk mencari ilmu. Mereka membelakangi ulama. sibuk deungon keuhidupan dunia, maka neubi bala lé Allah lhée boh bala. Pertama, sultanun zalim, dikuasai oleh penguasa-penguasa yang zalim. Penguasa yang tidak takut pada Allah dan tidak menyayangi rakyat dan umatnya. Nyan yang pertama. Bala yang kedua, neucabut berkat dari usaha. Usaha cari rezeki tetapi hana berkat. Rezeki na tapi susah, atau susah mita rezeki tapi hana rezeki. Rezeki na tetapi meracuni, menjadi sumber untuk melakukan dosa-dosa, kon untuk sumber melakukan taat. Maka hana berkat bak rezeki. Nyan bala yang kedua. Bala yang keulhée yang paling mengerikan, keluar dari dunia tanpa iman. Maté woe u akhirat hana iman, menjadi penghuni neraka yang kekal di dalam neraka. Pat bala nyan dimulai? Dimulai tidak dekat dengan ilmu, tidak cinta agama, orientasi udeb hana orientasi iman. Maka, watée trok undangan bak lôn tuan keudeh, jak pakat jak keunoe. Watée lôn tanyong pat teumpat, i Sungai Mas. Pat Sungai Mas nyan? Paih lheueh geumpang. Tapi ka woe Meulaboh. Meunyoe tajak keudeh, rot 15 jeuem nyoe rot Banda Aceh. Nyoe dari Jeunieb lôn tuan. Tanyong meunyoe rot geumpang padub, 5 jeuem. Ha, pakat cok keusimpulan, jak ju rot geumpang. 5 jeuem. Nyoe untuk malam nyoe, lheueh nyoe woe ju. Ha, cuman geupeugah, bunoe geupeugah, "Kok na gajah?" Adak beuna gajah, woe cit. Cuman pakon lôn jak dalam sela-sela kesibukan. Karena pertama ilée nyang peugah, nyang pakat, nyang undang adalah organisasi aneuk beuet. Ha, maka lôn kalon nyoe ureuëng cinta kepada ilmu agama, merasa bersalah apabila lôn hana lôn langkah keunoe. Maka lôn langkah bak malam nyoe. Pertama, untuk menyambung silaturahmi dengan syedara-syedara nyang na di sinoe. Maka lôn nyoe lôn jak baroe jak sambung silaturahmi. Ha. Peugah haba nyang lumboi dua. Tapi sambung silaturahmi nyang pertama. Pakon na rasa cinta di hati. Nyang kedua, karena nyang undang nyoe keunoe dasar galak keu ileumèe agama. Dan droen nyang ka hadir-hadir keunoe nyoe seubeuna jih karena peureulèe ikot pengajian, pasti karena galak keu ileumèe. Ha, maka janggal sekali apabila lôn han lôn hadiri. Maka jak tatap muka. Dan lôn peugah haba hana treb. Tameudoa bak Allah, peue nyang lôn sampaikan nyoe beubeureukat, beumanfaat untuk tanyoe dunia dan akhirat. Maka lam hal nyan, nyang peureulèe peurtama keuneuk teusampaikan bahwa Allah neuutus Jibrail dan neupeusiapkan seorang makhluk yang paling sempurna sebagai utusannya untuk menyampaikan ilmu kepada geutanyoe manusia. Ilmu yang berkaitan dengan iman, ilmu yang berkaitan dengan ibadah, ilmu yang berkaitan dengan kehidupan, juga ilmu yang berkaitan dengan akhlak dan kepribadian. Keupeue neujak sampaikan iéleumé untuk manusia? Pakon binatang nyang laén hana rasul? Hana neuutus rasul. Manok jih hana nabi, hana rasul. Leumo hana nabi, hana rasul lam gawat. Keupeue manusia neuutus rasul? Padahal sama-sama makhluk Allah. Karena manusia jauh berbeda dengan makhluk yang lain. Siapa pun yang jadi manusia, yang lahir ke dunia penuh dengan resiko dan tantangan. Allah menciptakan manusia bukan untuk main-main dan pura-pura. Serius. Saidina Umar bak saboh uroe neukhutbah. Peue neupeugah? "Ya ayyuhan nas, antum khuliqtum lil abad." Wahai manusia, kamu diciptakan untuk selama-lamanya, bukan untuk sementara. Sekali jadi manusia, tetap akan manusia dan tidak ada akhir dari eksistensi manusia, dari wujud manusia. Yang berakhir cuma 9 bulan di alam rahim, berakhir, lahé, jalani kehidupan donya. Lheueh nyan, kehidupan dunia nyoe berakhir sampai ajal. Oleh nyan lanjutkan kehidupan di alam kubur, di alam barzakh. Nyan kubu nyang ka teuéh nyan, nyang ka batée jeurat nyan, nyan lam uruek nyan na jasad, teutapi roh beurada di alam barzakh. Dalam hidup, roh masih hidup menjalani kehidupan alam barzakh yang terpisah dengan tubuh. Sampai pajan? Sampai bangkit. Watée neuyueb sangkakala, sigoe teuk lé Jibrail. Bangkit mandum, meusapat lom nyawöng ngon tuboh lagée udeb lam donya nyoe. Deb na treb inan ribuan tahun, siuroe padang mahsyar 1000 thon. Seumeuntara meuribée thon lam padang mahsyar, hana arti udeb lam donya nyoe. Kemudian berhadapan dengan pengadilan agung, hinan neupeuadé, neuhuköm. Soe nyang jatah neuraka, soe nyang jatah syurga. Soe nyang le amal keubaikan, soe nyang le amal keujahatan. Soe nyang na iman, soe nyang hana iman. Di depan Siratal Mustaqim, neuraka di depan. Seuleusai hinan, jak ateueh Siratal Mustaqim, lamé nyang rhot lam neuraka, niet nyang lewat. Pajan barô aman lewat Siratal Mustaqim. Nyoe problem manusia. Cuman keupeue neuutus rasul? Karena ilmu pengetahuan tentang neraka dan syurga han mungkin dijangkau lé otak manusia. Han mungkin dideteksi lé panca indera manusia. Alam barzakh han mungkin taneuk jak kalon ngon mata ulée. Nyan persoalan gaib. Persoalan meuiman. Maka neuutus rasul, "Hai manusia hai, bék kapike udeb lam donya nyoe tok beuh. Kehidupan yang paling serius setelah kehidupan dunia nyoe. Na alam barzakh jeuet keu keubon syurga, na alam barzakh jeuet keu lubang neuraka, terserah pribadi masing-masing." Maka neuutuslah rasul, neujak peurunoe geutanyoe manusia. Peue nyang peureulée neupeurunoe? Keupeue neupeurunoe? Supaya tatuoh tajalani keuhidupan nyoe di ateueh jalan meunuju syurga. Bék sampai peurjalanan udeb lam donya nyoe meunjadi peurjalanan u neuraka. Maka Allah neupeugah dalam Al-Qur'an, "Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'law in kuntum mu'minin." Jangan merasa hina dan rendah diri. Jangan gundah dan gelisah. Bék minder, bék gundah. Kamu itu orang yang tinggi, hebat. In kuntum mu'minin, kalau kamu benar-benar orang yang beriman. Nyan neupeugah, manusia yang mulia dan hebat adalah manusia yang benar-benar beriman. Maka jak peurunoe teuk iéleumé. Iéleumé peue neupeurunoe? Iéleumé untuk sukses menuju syurga. Bék udeb lam donya nyoe hanya jeuet keu modal keu asoe neuraka, teutapi hinoe cari modal untuk mendapatkan syurga yang abadi. Maka udeb lam donya nyoe serius. Persoalan jih serius, maka harus ditangani oleh manusia yang paling serius ilée phon, yaitu Nabi Muhammad. Dan geutanyoe untuk bahagia dunia dan akhirat juga harus serius. Bahas ilmu yang berkaitan dengan perjalanan ke syurga itu juga persoalan serius. Maka karena persoalan serius, lôn hadir bak malam nyoe dan droeneuh juga hadir neuduek sinoe. Karena nyang ikeue lôn nyoe manusia saban lagée lôn teuh. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh. Soe galak jeuet keu ureuëng ngon jeuet keu leumo? Soe galak? Galak jeuet keu ureuëng? Soe galak? Ci miké babeh lé. Soe galak jeuet keu leumo keu ureuëng? Galak jeuet keu leumo, ha? Beutôi. Nyoe galak jeuet keu leumo beutôi. Karena resiko jeuet keu leumo, isie lé ureuëng ipajoh. Selesai. Resiko jeuet keu ureuëng, na neuraka dan na syurga. Uroe nyoe lam kawan soe nyang ka siap maté? Soe nyang ka beutôi-beutôi siap untuk maté? Ci tunyok jaroe that. Toh geutreun Malik Maut malam nyoe, tanyong bak tanyoe. Nyoe malam nyoe tanyoe hana woe lé u rumoh, woe u akhirat mandum. Ka siap? Siap. Peue beutôi siap, peue nekat. Meunyoe siap, makna jih ka amphon dosa, hana lé dosa, dan ka siap tamong syurga. Seumbahyang nyang tinggai ka lheueh taqadha, dosa-dosa ka lheueh taubat mandum-mandum. Kira-kira na siap beurangkat inoe? Siap? Ha, kan? Kira-kira padum uroe teuk siap? Watée tahitong-hitong sang sibuleuen teuk takot hana siap lom, hana seuleusai. Nyoe kan? Pakon nyan na keudroe maséng-maséng, hana payah jak bahas tadi. Muphom keudroe. Pakon hana siap? Ureuëng nyoe pih na keudroe, ureuëng jéh pih na keudroe. Arti jih peue? Leubeh gét jeuet keu binatang, sehingga peuté sahabat, watée geukalon seandai jih lôn jeuet keu leumo, leupah bahagia. Hana resiko. Leupah galak geuh. Cuma pakon geutanyoe hana galak teujeuet keu leumo, kareuna droe teuh ka lagée leumo. Nyang gét-gét galak jeuet keu leumo. Tanyoe nyang lagée leumo nyan galak teujeuet keu ureuëng. Tanyoe hana that sadar teuh sabab kadang. Keu maté hana yo, keu nuraka hana teuingat teuh, keu alam kubu hana teuingat, nyang na teuingat di keumpeuen saja-saja. Tapi ureuëng nyang gak-gak peuté sahabat nyan, nyan igak nyan, teukalon naleueng, meudik lôn jeuet keu naleueng nyan, bahagia. Hana neuraka, hana syurga, hana dosa. Sehingga singoh uroe akhirat, watée geukalon binatang nyoe geubangkét sigoe teuk untuk mita keuadilan, kareuna jih uroe nyoe lam donya na dimeuilanya-ilanya, singoh geuhuköm sigoe, geuteugakkan keuadilan. Leumo nyang ilanya leumo laén nyang geupeuudeb sigoe teuk balah ilanya. Manok nyang ilanya manok laén geupeuudeb sigoe teuk balah ilanya. Lheueh nyan jeuet keu tanoh. Kalon lé ureuëng calon-calon asoe neuraka. Nyang geupeugah lam Al-Qur'an, "Laitani kuntu turaba." Mudah-mudahan aku jadi tanah pula. Seandai jih lôn jeuet keu tanoh lagée awaknyan cukup bahagia. Hai geupike neuraka hai keu. Soe kheun nyan? Adalah ureuëng-ureuëng nyang hana iman, kafé, dan ureuëng-ureuëng nyang calon asoe neuraka nyang ka geuteupeue droe watée nyan jeuet keu asoe neuraka. Seandai jih lôn binatang beurakhé jadi tanah, cukup bahagia, ndak jadi apa-apa. Tetapi yang namanya manusia ndak ada akhir. Na nyang hana beurakhé, kekal dalam neuraka. Na nyang beurakhé di neuraka, dudoe tamong syurga setelah disiksa sesuai dengan dosa masing-masing. Sehingga asoe syurga nyoe na asoe syurga murni, na asoe syurga mantan asoe neuraka. Inilah persoalan. Maka bak siuroe Rasulullah neutegur sahabat. Di saat sahabat teungoh bergembira ria, ban neukalon lé Rasulullah teungoh meukhém-khém raya-raya, neutegur lé Rasulullah, "Lau alimtum ma alimtu, labakaitum katsiran wa ladhahaktum qalila." Kalau kamu tahu apa yang saya tahu, sungguh kamu selalu menangis dan sedikit ketawa. Tapi nyoe han mungkin tateupeue peue nyang di depan tanyoe. Pakiban neuraka, pakiban syurga. Meunyoe tatu'oh neuraka, tatu'oh syurga, sungguh geupeugah taék ateueh bukét, hanya memanggil-manggil nama Allah, "Ya Allah, neupeuseulamat lôn, ya Allah. Ya Allah, neutulông lôn, ya Allah." Hanya menyucurkan air mata setiap saat. Cuman tanyoe hana teupeue lagée ureuëng nyan teupeue.